polo tuako e poni, koe whange au, hongo fulu mau e hini, mo katake o mea hake tau hiwa. Ke mau, haloto maa, haloto kuolanu, fulu i he taa ne ringi pe maako. Haloto whakaongo mau, haloto o tariangi, o nofo taha ki e hau, ko hono mā te aki. Haloto tui pikitai, haloto whanu ofa. Haloto whakamanaki mo whakatotoa. Sisu omi ai koloa ai loto fufo au. Koe loto hauhawa koe imisa au. Ko e wholofola o e polotu, o e whiawhini, o to o ia pia me he te au tolungofulu o e ngāhi sāme. Te au tolungofulu o e ngāhi sāme, ko e hiva o e ngāhi aluhake. Me he ngāhi loloto kua tautapa kia te koe e Sihova. A tona ie o ngoi e kulea. Ke toka ngā i tuu ho fofo ngā ki he leo o e kuhūwhia. Kane ke nofo e ia a ke lamakovi. Ko hai hataha e tuu ki a atonai. Ka uki a te koe ai whakamole mole. Koe uhi a ke whaiha apasia ki a te koe. Kua unofo a ki tāri ki a Sihova e, na e nofo a ki tāri hoku lau maari e. Pehei e ene wholofola na aku amanaki pe. O kuhanga hoku lau maari e ki a atonai, o lahi ene hori, i he hori ai kauleo ki he pongi pongi. Io e Israeli tuho amanaki i a Sihova. He oku i a Sihova ai ofa.
Pe au ihe ene awhio ai huhu I o lahi noa. Pe tene huhu ia Israeli e ia me nau ngahi ko vi kotoa. Amen. Mele pakliata taulanga pea moe folofola. Amna ke hoko atu pea moe lotu whaiwhikau tu lotu sa miu. Ke tau lotu. E sisu koko epe. Koe mama monia. Tūtokanga mai mua ho fofonga e o doa. Pea ke matawhia tonga ho whinanga lo. Pea ke hāngai fofonga mai. Ie polo tuako ko mau kamatani. Ie konferenis o tau koeni. O ngō e whahalotu o ku hake doni. O ku mau whawhitai kotoa ngai tāpua kini. Tunga beho alogo sisu kalaisi. Ka ko mau whakamo ui. Emeni. Taba moe a fio a toa mafi i o tau lotongan. Tapu ki e whailotu whamanato e senturi e lotu. Ka tapu e nea fio ki ntupo o no ka mai tahine kuini moe whaleo ha moe off. Ka tapu ki e tatai ki pare mia e whanua. Kua ka Ameriku. Ko e minista o e ako. Kata ku e pore ako e koskun salo te. Sela lupeo ngol latai lagepa. Kata ku e pore ako e kolis hango. Whawikau tu tāwhisi hoi. Kata pu atu e hoi ko e ngai kauhiwa e ki o e ahoni. Kauhiwa vai whanua Amerika. Kauhiwa vai whanua Australia. Moi kauhiwa metotisi a New Zealand.
Pea mo kau hiwa ai wahe hake o mo mea mai ke whakaaongai aho mou ngai ako hiwa nai whai ke polo tuako o i conference. Kata koe kau pure ako ka maa ki mo tolu mo mea mai ke tau kau ngā kau he fia e poni. Kata ke whai rea taritari o i polo tuako ai conference. Taritari rei au pita koe tangata iki pare mia o i whanua hua kau beriko. O whai whamare i ho taimi ka ke mea mai ko hi ko mahui ngā ia he ako ai si i ahon. Lawe i behe motoani au ke rere ai whare rea o tonga i he lolo tongani. Ka kuke mao ai whainga maare ke mea mai ke whakahou ngai whakawhi ko whai e konferensi ma mai whaitona. Whai e tautari whiawhia koe. Pē ke tautari whiawhia e ongo whai whakao pure ako, o ongo kolisi, mo ongo abiako ICC, kolisi kunsalo te, pē mo kolisi ngou e hango. Tautari whiawhia ngai kau hiwa, eiki, o e kau hiwa, o e polo tuako. Ko e whawhetai e koe ako, ko e potungau e laitahai a ICC, nai o mpe ai ako ia whataha mo e lotu i he tahawalu. Ua no. Taim koe na langa e ki whare ai ongo misnare ihi i fo. Na e kore e bengo misnare ke ata fisi hoi. Ke whakata, ke whaihana ki ako. Pea kotua e be ki ako, ka mata pea rea whakapapalangi. Nai rere ia be lau mare o ata, ko hi koe ako ia koe mea bea hou iki. Mena ako bea hou iki, bea mai moai, ai hou iki o whunuani. Ya o mea e tānoa o e honi, mo ngai kaweinga o e ako. Tal mono fotu o e kaweinga ako ai sia he tawal whataha. E tata ik whaifikau misnare, whaifikau sea o e waifunua o e ako ia. Ko e ako, ke teu e tangata ke kakato. E whaipeha no whalerei, pe e kaweinga. Ko e ako, ke teu e tangata ke kakato o whatatau. Ke tūtōna e ko sisu kalaisi. Talme ai, ko kawinga ko ai konferensi ai sisi. Ke teu ai tangata ke kakato. Whaipe ngā oe ai potu ngā oe, pe lau he tauni, ko ia ko tawataina, ke mau koroa, ke mau poto, ke mau ilo mea whakaotua. Ta koe whakaukau ia koe ku tawataina tangata ke mau ilo mea. Ilo poto. Ta koe mahu inga ia nea siasi ni ngai haka ngā o uhinga e poni. Vai kakato be ngā i polotu e poni ke tānoa i be ako ai siasi. Nea ngā oku toa mohumu be ngā ako ai siasi. Aku whaipe he siasi no whatongia ke whakamāma e whanuani. Ko tau whakamāre, ko e mea hene tangataiki, minista o e ako, ka ko eki pare e mea o e whanua. Ko tau tūtūni, e kau hiwa e whā, e a bēnia, o speki whaakoni ko kore ke kau hiwa, me to tesi anu sila. Ke ne whātau hewa. E ko kore whamole ke tātaki pare mea e whanua hua ha me riku. Ke ne toangi moha koroa ai polo tuako ai konferensi. Ka hiria. Kore kau hewa vai whanua Amerika. Ke ne whātau hewa. E kore ke puri ako kochikun salo te whaifkau. Sela lupe ongo latai la kepa.
Kene whai hana tā noa maa ko se whine, maa e konferenisi. Mo mea e kuteo e senturi e ko kusalo te. Kore koe hiri koe ako kore ke vai whanua a seria ke na whata huiwa. Ko hui koe lawa mai e tau tupu ia a tonga tapu. Ka hiri ako kore ke whaikau pure ako e ko sihango ke whai harea i ako e me e ko sihango. Ka hiri a ko kore ke vai ake ke whai a tau hiwa me whama au popo e ka atongani. E whai a kia ai boni. O tui au e wawe be boni a. O tui au e boni e wawe be ko tau ki tānoa no be ke mau inga a ko. Pea mo i heni a e ki pare mia ke whai ho tau whakoroa. O whatu. Ai a koe se au e kātoa ngā. Mo e makai koe ni ki e hoko e polkalama. Whai hiwa Steveni tō ia. Me he kauhiwa ai loto whale ia. Toko te au whangu fulu tupu. Ai ak pule hiwa ki ai ko pensimani tā wholo. Mahu inga fua ki awaka eskeitari. Toke tā soa na mui heata. Pe ke tau i paanga. Ko sione telefoni. Pea moe maumotou. Pea moe siasio loto whale ia. Oh
Tap mo to mafi. Tap ge sea ka umai ka taglot. Tap wen ko ku ka ngaria. Tap ki ka fai fatongi e poni. Tap wen ki ka hiva. Tap pot ki ka inga tonga ko to pe ku. Ko ki nga tap e mo tolu fai lotu ka uma fo ki na tolu. O ki e ope ka uma fo ki le tio. Pe at mua ai whakatap makehe ki e tau whanau ako. Ka whawhetai, ene ki i tau lama hao e whanonga. O tau au sia mai e whia whakoroa koen. E nai lahi pe ngahi pore e whanonga. Ka kone ofa tai whiriwhiri mana ko. O tau whatahare rei mai e pōni. Whia mo mawhana lahi mo tuani. E whainga maali e ke ukau mai ai ke polo tuni. Malo e lau mali e sea, ka umaa foki motol kotoa. Koe ako, koe mea ngā au e mau inga tahaia, whatatau ke motuan. Ki langa whalakalaka. Langa whalakalaka tau taha, lava maua i hate mouianga. Langa whalakalaka o whaamiri. I hano popo a whaamiri, ia ni i hoi whaamiri. Ka moe langa whalakalaka foki. Ho tau whanua. Sea i mamani o whakafuafua he UNESCO. Hai sino whakamamani lahi ko une toa ngai a ko. O me ofi ki he uamano ni maafe piliona. Paanga e uamano ni maafe piliona. Peko piliona e uamano ni maafe. Ai mo ua peko kos whakamamani lahi. Ko tupu mea nau tolu o gnofo, pe drop out me he ako. Ai o whawhofua ia ki pāngana e tolu afu. Ai kos ke tō taha kotoa pe, o apau te tau ngau ea ke tō lahi o maamani he taini mi, ai walu piliona. Ai au whawhofua, whakaawarisi, pāngai tolu afu. Ka iono mai ki tō ngani, o wala uen o lau miliona. E tau mo ua ko tupu me i kai ke tau tonga e kina e whanau. Ka nau nofo ai pe drop out te ai o te ike lava ai ako. Se ange peu ke mea i ko uhinga lahi e ni e whotu e waa e pot ngā ko ko waa ke truency. Pe ko e waa une toa ngai. Ai mau ako ka e o maa ai whakasisi ai nofo ai whanau me he ako. O whinga e aki e ni mo ngai funga waka keke. Kawai asas wisilan da taina tonga. Ko uinga pe ke frasisi. Ko uinga pe hero na lava e o tau fe ki whanau. Ke nau nofo pe ilo ki ako. Sea ko ilo whakako. O whao pito. O me e pesete ni manoa pe ko i vai ua. O i whanau i mamani. O i kai nau mau. Ai ako mo ilo guanga maheni pe ko basic education. Ai ang mahuinga ke mau ako whanau. Mahuinga au pitoia. Pe au toi mahuinga pe ke ako lelei. Pe kune mau ai quality education. Ke nau mau ai hanga ilo pau. Wanga ilo fie mau. Ke mau a mo i lelei ange. Whatatau ke pangea mamani. Ko paanga ko toa pepe ko mea tau investi e hako. O lau li liu ngā lahi ai le rei tau mau mai mea ai. O au ke liu ngā hongo fulu. Mahau i ngā pito sa suisirian tātai na tonga. E tau investi mo tau tonga e kina e ako. E lahi e le rei e ala mau mea ai. Kau he whenga ko ni sea au ke mea i pe. E tau wheinga, ke tari e tau sivi ke mahino o lerei wheunga. Pahange e pegoia ku mo mea i, ko tari e nusila e tau si form fitu, o i kai ke toi whaha area, ka nau tari, ke taimi unau, lava tai tau whanau ki nusila. Pea kua mana ke kakato, pea moi mea tatau pe ki Australia. Se hange peo ke mea i, e tōnga koe paisten yako, ka boi mista malolo. Koe tūnga a koe tonga ni,
Koe whahauka at behe ko wilo tō lahi a mō tōlu. Ko mō mea mai me mūri. Koe kau whai ako whakatoa e wāwhe walungi au i tonga ni. Kau whai ako o Gresita. Vai ua heni koe kau whai ako pureanga. Koe vai ua koe kau whai ako i ngahi siasi, koe ngai fuawa keke. Kau maa foki a ngahi api ako tau ta. Koe whanau ako whakatoa e tolmano tahawhi. Whanau ako kau ia mehe ako toka mua o alwa i ki he osi. Pa koe api ako e tolu ngeau maua he ahoni o wako ia e tau whanau. I he lau tohi o mita tau pe e toko lahi o e whanau tangata o e whanau whewhine. Ka koe nea uhake koe ki ako kolisi o whaau pe ki toko lahi ange whanau whewhine i he whanau tangata. Pe auai ki taimi kou nau mei oseai, pe taimi nau oseai me he ako whakolisi. O me ofi ki he ono noa fitu noa, ai pesete o whanau whewhine, kai tō noa mo whanoa, ai tau whanau tangata. Ai au whai toka make ki hen sea, ko i ngā peke tō nia ai tau whanau tangata. I maamani ko mea, ia o ku whai toka make ki ai, ko hono pou i mo teu i e tau whanau whewhine. Kau ia he mea lerei. Kau tui pe mo tuan, o ton pe ke whātoko nia, mo e tau whanau tangata, o pau koe whikaini, i he nau osi koe mei he ako. Koe ātaka e ena o e ako whakaluku fua i tongani. Ai mahu inga koe, ai tō lahe kau whai ako, ki e whanau ako. Hange koe ni, koe siwe tau kua si nai mau ia ki niua, ongo niua, nai pesete te au e na lava i he na siwi. O kuhanga e he ola koe ni, mahino be poto pe kau niwa. Kau toi mahino i he ola koe ni, ai mahu inga koe o toko si e whanau ki a whai ako i ta. Mahino be toko si ia ai whanau ako i niwa, kau pauho ki ai whai ako ki ai. Toko ni au pito ia, ai toko si ia e whika e whanau ki a whai ako i ta. I toka tapu ni ia, o alo e whanau ia au ke toko tolu noa whanoa ki he toko ta. I ongo niwa ia, o sisi ia nge toko hongo fulu ki he whai ako. Aia neongo li poto a niwa, to e tāna ki atia i mo toko lahe kau whai ako, toko si ia nge whanau nau toka ngai. Ko tui ke ola lere ia, o nau mau. Koe mau ako, mo i drop outi. Tau whawhiawhia sea i he aho ni, o kei owa pehe pesete hiwa noa, ai mau ako i tau whanau. Whawhiao nā kieni me ngahi whanua whakau ngā api. O wau pe o aluhifo ki e pesete ni manoa, ai mau ako. Ai au pau ko hakalasi toko tolu noa, e au pia toko tahani mai au nofo e ako. Piko pesete ni manoa au nofo e ako. O ato ai whamalo lahi eni. Kai ke ngata pehe kau whai ako, ka koe tau te whito ke tau mātua, mo kau tau hi whanau. Hono te ke whanau ke nau lava mai ki api ako. Pagau tui sea, neongo ai ngahi teu whawhai ako, ngahi api ako lahi koe ni tolungeau mau, whai ako ia e whanau. Kau ngau tui tatau pe, koe kamataanga e poto, koe apasia ke Sihova. Patu pe mua sea ki uki whakapota noa. Ki e whelawe e tau tui mo e whakalaka o e ako. E lawa i ke whakasisi e ue sia tamaki. E kai ke te lawa whakaose e te ako mo e tō no whakako. E tau mua ke langa ho tau whonua. E tau apasia ke e ki mo e tau tui o tua. Te mauai hatui mo haloto lahi. O kia e tau mua pe whatongia ke whakahoko. Gives you a sense of purpose. E lava heni, e te tui o whakaivia mo whakatolahi kita. Ke te kumi ki a tau mua o e te moui. Neongo ai ngahi pore ke he o moui. Ua sea kumahino ke kita. I he te tui o tua ai tuwhatare niti. Au tau o tua. Toko taha kotoa pe o kia i hono tare niti.
Lava hen ke oa te te foi. O ka pau I kai fuola lele I ha te le son. Mahalo na ukai ko totare ni te ia. O kumahu inga foki. Ke whakatau ngai e taua. E koe mo au. Ke oa te tau tea e whanau pe atala o ikai ke fusai ene ilo. E ikai ke lava pe to I hane fui le son. Na utonu ke tanu maki mo whakatau ngai e ngai le soni o lava I e tau whanau ako. Na kohono tare ni tia. Seo whai lewa he potu ngā oe. E ka hau wawe mai ni ke atu lewa pe I he sivi whawhonua. Ai māka e whanau. Pe aua ase atu ai pe uke tō pe lava. Kai o atu pe ke api ako ai ola. Ko ngā pe ke ne wakai. Mo fua tau. Pe uwheunga I tam sipo I tahine koe ia. Ki he ne polka māko. Mo tolu koe na kumowanga ke he sivi ko atonga ni. O whaase atuai pe uke qualify pe ikai. Pe whaase atuai pe uke pass pe fail. E tu he kaha au ko whakaukau ia. Ai pot ngā we. Ke sivi I pek mo toi ai whanau ia. Ma umai ola. O atu lewa ki he ngahi api ako. Tako tō tahai koe usai he whika mo sai ni si. Ka kai ke fusai he ati. Me ai api ako ke ne sio. Nau hawhainga maari e ke ne teke e ia tale niti ko ia o ki tamasi. Ka ua hanga he ngahi le soni pe koe ngahi mea au kai ko hono tale niti o tuku hifo ai. Ai whainga maari e ke ne ilo mo whatu blaki hono tale niti. Tolu sea mahino e te apasia te maua e loto whato ki lalo. I he te ilo ai tae whangatangata. A ilo mo poto o tawe iki. E hanga e mahino koe ni. Ai mahino I te tono no whaka ilo. O mai loto vivili mo fie ako. Mo ilo ke lahi ange. Pea mo tawa taena ke te ako mo tānaki mai. Hatau kei fōu. Whika wha. Ki tau mawenga I ho tau taimi he mama koe ni. Hage koe laua toi saa me. Ki tau ngawe aonga aki. Ki tau wako mo mau ilo. Ke ne whamama tau whanau kau maa ki tau tolu. Mahino apito pe pōre ngai aho ni. Me I vai ua taime ata e tau whanau. Molahi angi. O tuku ia I he keimi, Facebook, kau maa TikTok. O ka pau ki lerei pe e tau whako e tau whanau. He ki taime si kone o nā wako ai. Ua noa o apana kai kia I ha Facebook a mua TikTok mua keimi. O whakatangata peho tau taimi whanau. Kau maa ki tau tolu mātua. Tau ngawe aonga mua ho tau taimi ko ia. Ni maa. Ka ngalau tua mai mua mo whanau. Ke ako ke iki. He halafonoa ton ke nau whaua. Pai kai ke nau he ai. E nau tupu hake. Koe nai whoki eni me toi palovea pe. Sea he tau wako toka mua I tonga ni. Pe koe kinta kāte ni. O I he peseti pe ni manoa. O I whanau o ton ke ako. O ku nau wako. Aia ko peseti lewa ia ni manoa. O nau ke inofo pe I api. Koe kōrea ke mātua tau whanau. Kau maa ki motolu whamiri. O mai whanau ke ako. O apau I kai ke tui ki sai whakasosiare. Mo tokoni ki hono teu I ki nau tolu he nau keisi I ke mateu teu ange ki he ako lau tohi. Pea mua haka hau lerei ange. Pea ke whanonga ki he tohi palove api. O no I e tui me apasia ki he o tua sea. Te maua I a loto mo urunganga lerei mo whapa. I he te ako mo tukuloto I a ngai whakoroa tui whakaristiane. Koe kamata lerei e ni ke hoko. Ko hamanga tunga lerei e ki he te kumi ki he ilo. Provide a good foundation to promote a respective and supporting learning environment. I lava I ke te maua I a loto hanga maari e mo whakapa.
Whai totonu ka wai whaapa ke he tūtoni whakaako. Oua te kāka he ako. Oua te tae whaapapa ke kau whai ako, kau māhoto kau ngā ako. Wai e se ki tā noa ko manako ki ai pa ko loto peki wai he pōni. Pēna e whai ako nei ne kalasi. Ai whahakuange whai ako, a pōngpōngi whanau te tau sivi ai. Lava te whanau, mahana ki tōko ke imi mo Facebook a. Whai nau ki ako teu ke teu sivi. Ia nau lava mai pōngpōng e taha, ia nau te si o tōko atoa lai pepa, lai fullscape. Ia eke ange patanga rewa he whai ako. Furihi ako lai pepa, pake tala mai, ko hae mea au ke sio ki ai. Ai furihi ako rewa he whanau, tau sio fuai foi toti i he lai pepa. Patanga rewa he whai ako, mohanga hiki mai, ko hae mea au ke sio ki ai. Hiki mai rewa he whanau. O se ki taimi, tānak mai he whai ako, ai ngahi lai pepa ni. Pane sia hui foki e ngai tāri. Tāri e tāta mai, koe foi toti uri uri. Tāri e tāta ne tā mai. O, koe foi toti, pa ko hono e ria, pai araskoea, ko ngā koe. Tāri e tāta mai, o, sentimita fiha me olunga, pa sentimita fiha, ai foi toti me to matau. O ngai tāri, tātakai holope he foi toti uri uri. Tānge lewa he whai akoni. Katoa ho mou tāri. Katoa whanawa koe na nau tāri koe whewe. Nā mou no whataha pe ke ki foi toti uri uri. Pe oku lahi mama au lahi whewe, pe oku haho no mama au me ta whakto he maa to matau. Kai ke ataha ia mou tolu, tene tā mai, ai fuuhine hina lahi koe e lai fullscape. Mea pe nā mou focus ai, mea pe nā mou toanga ki ai, koe ki foi toti uri uri. Hala hataha, tene whatoa ngai, ai fuhine hina o la i pepa. Ke pehe mai pe, ko la i pepa hine hina, ka wei pe ki foi toti uri uri ai. Ko le soni, sea koutui mahalo, ke tau vai pe po ni, e tau whenga kon ke tau ilo mo tau poto ange, mau inga pe ke tau whatoa ngai taim lahi. O tau ngawa ke tau ilo ko ni mo tau poto ko ni. Ke tau hamla tolo si ofi pe, o tau kau ngā whanonga e mo ui, tau si ofi pe ai foi toti uri uri. Kai ke whatongai, ai fuhine hina, peko fuhlere i lahi, o leo mai. Pa whatonga e sea, e konfenis koe ni. Te tau ngawa e ke māmau tau mau. Ke tau si oi ko tau kau ngā whanonga. Ke tau si oi ke lai pe pau hine hina. Kai ko foi toti uri uri pe. Taha ko toa pe uai ne tō no. Ka uai pe mo nau ki lele. Saya ko tanak whao si at pe ke ngai kawengani. O wikai ko ako. Ko ngai vai pe ni e whai pe ape ako pe ko loki ako. Nā tau tāri pe ke tau ofi atu. Ape ako pe wa loki ako. Hange ko tohi a Moses e kui. Ko teu talono me. Ko ngai wholofola ai ki. Ai nia te tau pōta anoa ke ai. Ke tauhi ho tau loto, ka ke vai ke tau whanau i ho tau whare, e tau alu he hala, e tau tōtohi fo, pia mo tau tuu hake. E whamāpopo sea, o mauinga ke whatau mua e moui e tau whanau, o whatatau ke ngai mga tūnga whakaristea ne. O mau inga ke ilo mo apasia e tau whanau. Moki tau tolu foki. He koe mo ui o ikai whakatangatai. Ai tau mo toa ke te ako ai. O mau inga
ke whaka maulaloa o whakataki. O mauinga ke teke ai tare niti o whanau. O ikai tare nita tau ai taha kotoa pe. O mauinga ke whai ehi me tuku hifo e tau whanau ako. O mai ke i ke whanau ke ako i nau tolu. Ki a hala whanonga tonu ke nau fōwai. Sea koe konga ia ki wahe ke tokoni. E tau tui mo apasia atua ke tau ako, mo whakamama ki tau tolu. Tau te fito ki e tau whanau. Koe whakamu na lawai ke nau mau haka haulelei pe tau mau ai ha tonga monu ia. Whatawange ke hoko tau konferenisin. Ko whamana tuai ai koroa mahu inga koe ako. Ma whanai motuani. Ke haka hau e ako ho tau whonuani. I he tau ngau e whakataha. I he apasia o tua. Ki he tau lelei whakaluku fua. Whamaloa tsea. E mau whainga maalie. Whamaloa ke kau hiva. Ngā hiva maalie koi pōni. O whalai atu. Koe eiki palemia o tonga, ono po hua kawa me liku, pea o ko amanaki ki he kauhiwa Amerikalahi. Vai hiwa ka sani ta whiri moi hala ofa, pole hiwa vai whikao sio sifa vea polo. Koe vai whikao pole leo sa mate ka vuka. Ia sekretario e vai whanua, koe vai whikao sio sifa vea polo. Kau a toko meofi toko te au.
tapi e afio ai o tua i ho tau lotonga. Tapu ki he potu top tapuni. O whatapu i ke whai ai lotu. Ka ma ai hu. O whakawhiangai ma oni ai tangata pia moe o tua mo ui. Tapu ki he sea o e katoanga mamalu. O lotu ako o e konferenisi senituri. Ko te au ta. O e whiaf koeni. Palestini ako whaiwhikau tugeta pare whao. Whatap ke he eiki pare mia o tonga. Hua kawa me iliku. Pea kōkole ke o whamalmalo at pe i he whatapu ko o siau whaki. Ka ata mo o kua e whainga maali e koeni ke o whafofonga toa e whahoha alea whika ua. I he polotu e whiawhini. Ko e uraki o e whakamalo, ko e whakamalo ki he whainga maali e ko te lawe ai. Neongo ko e ahoenio e ngahi, wakalalahi. Ka ko e lawe monu ai e whine motu ani, ka uma ai kolis tupu ai siasi, kolis kuinsalo te o kulau monu pia mo lau tāpu aki. Whamalo at foki ki he ngahi kau hiwa eiki, ko whai ai ui matangi pia mo e whakalangilangi eiki i he ahoen. Ni iho kui he ni pe i tongani ka uma aki nau tōko lava mai mei muri. Whamalo atu iho o mou lava mai pia mo e teu lahi. O ku mau whautua mai pe mei tu a he whiawhono kotoa pe i he taimi o e ako hiwa. Pia whai mo e ngahi tataki o e ngahi o wau lotu. Whia loto ke whakamooni ki he teu ko lau mahina mo lau wike a hono whai. Pia whamalo atu i he hiwa. Tau whawhetai whoki he tau tu uta i he konferenis whakahistoriani. Koe makamai le ia i he whanonga e siasi. Koe senturi ai konferenis o siasi. Taluho no fuafua fotuu. I he mahina ko me tahi waua wha. Ai fuafua konferenis na i whakahoko mai ki nuku alofa. Pata i ho tau ngāhi loto pia tau haka. Ko hina ai whatu ai whakakaukau o konferenis koe ia i he lau maari o e taha. Ke whakatahataha i ai lotu. Pea ongona mai, koe ngahi kau hiwa o glava mai, koe ngahi kau hiwa whakatahataha. Pea mahino ku kei tuuholo aki mai, ai viisone, na whakaola e tupo uraki, pea whakakato i a kuinsalote tupo tolu. Ke whai taha, pea mo ngāo e whakataha ahono kakai. O kou omi ai talamonu, pea mo e ofa me he kolis kuinsalote, sea fia pe ho mauloto me he kolis kuinsalote, ke talitali ai waka o e lotu. Ngahi aho ko hiri, whenga ke vei mau i holo ai hou eiki konferenisi. Pia whonu kotoa o mau ngahi loki, whonu o ngahi whale ako, mau fia lahi, ko uhi, ko e lo nuku ai fu kakai lahi ko e ngahi, whetu ngingila i lotu i ho tau ta whakahistoria ko e ni, mau lau monu pia mo lau tāpu aki. Mo i kore whakamole, ka ko i kai ke whiunga e teu ko mau whai me he kolis kuinsalo te tuku pe ke mau hufanga i he kelesi o e fu konferenisi whakahistoria ko e ni. Whampe ke o hokat whoki ai whakamālolo to hounga ki he kāinga hono kotoa pe mo lava mai mei muli i ngai ofa kotoa pe aia o ku whakainasi mai ai kolis kuinsalo te pia tatau pe pia mo ngahi vai whanua i tongani motu iai ai whakamālo iai taimi ko a utaki mai ai whanki mea ofa ke ko e ngahi projekta ke ngahi loki ako ko e nau ke tauhi aki ai api ako pe au ai loto honga mo oni mea te ki mau tolu sea ko fia lahi ke kau whakataha pia mo eik pale mia i he whiawhini ko e fia lahi o hoku loto ko uhi heu kai ke talanoa i kolis kuinsalo te ia he ki i toti uri. O talanoa i kolis kuinsalo te ia i he ki lai pepa hina. Pea peheni ai talanoa i kolis kuinsalo te he lai pepa hina. Ko e whakamalo loto hounga. Ko hi ko e manatua e pule anga ka maa e pot ngawe ako ai kolis kuinsalo te i he whakalakalaka o teknolosia. Kua foki ai kolis ko tupou. Nau teu ke langa ho nau loki ako ko e digital classroom kua pe koe ha.
ko whakahange. Ko lis Queen Charlotte, os iai a hono digital classroom. Tala mai gina utol koe haia ko talange. Koe whahinga, loki ako ia whanau he kautaha Samsung. Iai a hono ngahi computer e tolungo fulu. Pea iai lewa mo e whahinga screen ia ku kai ke o te mantia hingoa e screen ia i pale mea. O mea peo ko ilo ku whai mea whakaofo au pito. Ai fo screen i ko ia mo tolu mea mai mei muri mahalo ku mea e angiho mo whanau. Kana ikai ilo pena e ina sai kolis Queen Charlotte i he monu ko ia makatuunga he ha. Koe apia ko pe tolu ko ia iho nau digital classroom. Ko ia kumalunga pe o tonga. Pea pehe ke he kolis tonga mo i kolis Queen Charlotte. Pea ko ia ai lai pepa hinehina ko whakamalo atu ai e palemia. Ore mo paspasi i mai e palemia. O ko tui pe au ia ko e konga ia hono haa ke aki o haa whawhine i he mala e oe ako. Pea ko lava e tapolo seki fika uluaki, ka okuto e tapolo seki fika ua. O tapolo seki fika ua i he teu ko ia o e senituri oe ako he ua noa ua ono e palemia he taki i tonga au e koe New York whai. Ko e toni i mai e mau ki Science and Innovation Center. Ha toi ngā koini i ho ngāhi polo seki o ko whakatu amelie. Ai e taua a haa whawhine ko e o mātu hono tala noa lelei a ho o potu ngā ue. O ia kou kore ke mou te paspasi i mai e kware mia. Ko e uanoa uano hange ko e mea ko ia e sea. O te wai e kātoanga e sentule ko lis Queen Charlotte. Pau ki ai lewa e teu lahi ai ko lis tutuku. Ki whakahoko e ngāhi whakalele i lahi i he kamataia pe i he mātuku ai pe koe ai konferenisi mai na ko siulai pe e toki whakakato ia ki he konga ki mui e wawhe mā ua ni mā. Ka pau wiai ha kau haapai heni o kou pe koe toi uhinga lahi ia ke ave atua ia e waka o lotu ke kātoanga i e ni manoa tau o kolosi kou hi he e mo ua e ho tau api o tau tolu i he whakalele i o ku whai. Pea ko tu e fia ai ka inga haapai ke mahino ku pou atu ka mau ki i holomuio mihi e mana wapa mau teu ki he katoanga mahanga o wanoa wano ko senturi o kolis Queen Charlotte mo senturi ua e lotu. Nai tuku mai e ka veinga o e ahe whiawhini pe au eke pe tala mai ko e ka veinga ko e ako. Whai ai harea ka kou fia au he fotu ka veinga ko whai he siasi ko e whakaloto fo ou. Pea au whakakaukau ke o fotu ue aha whihui ma e ka veinga ako ai siasi o pehe. Ko e ha ai whakaloto fo ou i he ako. Ko whakatau kei ki tau tolu he tangata aik Palestine o siasi he uke e whakaloto fo ou. Fia he wakai ke himi uluaki. Whakakato ia e whakakaukau e whakaloto fo ou, whātahaua, e ki umau loto maa, loto kuolanu, loto fufulu he tata na eling pe maaku, loto wha ukuma, loto taliangi, loto kunofotaha, loto mateaki, loto tuipikitai mo fonu ofa, loto whakaamanaki mo whakatoa. Pea whakamulituku aki ai ānau ai punake e sisu. Omi ai koloa, ai loto koe na, ai loto koe o ku fu fo ou, o koe loto motua, ai loto koe o ku fu fo ou, he koe loto koe o hau-haua, koe pāpā ki peia i misi o. Kono himi ia peia i mono ngahi pot folofola, ka kou pehe, u tapa ikina ha ke i he ngahi lea, ka umaa ngahi tokoni whakalau maali a loma vahe tahaua vesiwa, koe whakakano ia e whakakaukau whakaloto fo ou. Pea ke oua na tuku ke whakaanga tatau ki moutolu ke mama koe nika tuku ke whai ai pe homou liliu. E whakafo ou homou atamai ke mou sivi o ilo pe koe hai whinangalo e otua ai mea au lelei, ai mea tene hoi fuai, ai mea au hauhawa. Koe whakaloto fo ou koe liliu. Koe li aki ai whaunga motua, kai ai ai whaunga fo ou. Koe whakaloto fo ou, koe liliu o e loto. Pe koe kamata ai liliu mei he loto. O kui kai koe whakaloto fo ou, koe liliu mei tua,
o toki whakakaukau I peliliu ai loto. Ko e whakaloto fo ou, o whakatatau ki he wholofola o e whiawhini, ko e whakafo ou e atamai. Lau ia ai puna ke. Ko ngahi mea kok whakakaukau I mo I whaunga hono fua tau ha tuuni, whaunga hono sivi e ngahi tuuni. Ko e whakaloto fo ou, ko e whakotuu halanga waka fo ou o I whakakaukau, pe hala whanonga fo ou o I whakauhinga. Ko e whakaloto fo ou, ko e whakafo ou ai mea fua o whaiki ai ai whakaanga tatau o talanoa ki ai a Paula. Ukai ko e te whakahoa ia ki he ngai mea o e mama ko e ni. Ai nau whakamateli e, pe whakahoa tatau ia ke tūnga, pe lakanga, pe ngongo, pe tūmali e. Ikai. Ko e whakaloto fo ou, ko si aki ai ngai mea fua motua, ka e whao I mai ai lula fo ou, ai o ku peheni hono whehu I. Mea koe na ko amana ke whai, ko e whinangalo nai ni o tua. Ko mea nai eni o ku lelei ke whai, o ku hoi fua nai ki ai o tua, o ku hau-haua, o ku totonu, e whai totonu ki he langi ai ngau e o ku tau whai. Pe koe ako, pe koe whai ako, pe koe pulei o ako. Ka koe hālewa ai whakaloto fo ou I he ako. Manatou ki he ngai whale nofo anga koe he fuoloa. Ngai whale papa. Langa o lalahi, moko pe whakaofa. Langa ki e ngahi papa lelei au pito. Pe whakotu e ngahi whale ko ia he ngahi pou sima. Pe koe whakakaukau e whakaloto fo ou, e kei tu upe ai kawe inga ia o e fo I whale. Kei hoko pe ia, ko e nofo anga o ha whamiri. Ka e whai hono whakauho fo ou. Toko naki mai hono ngahi ha, mai moe lango, moe pou. Pe ha mo hono kau tangata, pe ko ha miisini. Hiki, o tuu whakataimi ki ha whitu. Taaki hono ngahi pou sima, ka e whakatoka ha maratu unga o maa lohi ange. Whaliki, pe tok whakafoki mai e whale, ko lelei mo malu ange ki he nofo. Ka kua pau ke ia e whakakaukau ia o e whewhalala aki. Pea koe whalala ko e ni, ko e whewhalala aki ai tangata mo e otua. Ke tukuangi e ngahi lopa maheni o e mo ui, na i tuungai haa te tangata pe ongo. Ka e tuku ke tau fo ou mai e ngahi hai o e kelesi o fou he lau maari e maoni oni o whakakaukau ai whatongi ako o tau whai. Koe ki I mon manu ko ia koe unga hange koe whakatapu. Koe lau maari e ia o e whakauho fo ou o pole I ke ai tautolu he siasi. Pea I he ako I he te au tau o e konferenisi. O kui kai whakange es fo ou e unga ia ko uhi ko ha tau makulu atu pe popo hono ki nge esi motua. I kai. O kumakatu unga ia I he ene whai tutuuni I hono ki I loto, ko whiunga a e kunofo I he nge esi o kuau I ai. Ko FF. Pea ko unu hoku kiri. Ko maololo hoku sino, pea e kai te ukei lava o totolo lelei. Ko tuha ke ukumiha ki nofo anga o whiunga ange. E hiki e ki unga ki hange esi fo ou. Pea kui kai au pito teneri aki ai ngai a hono nge esi motua. Ka e oua ko ne mau, pea unua ki I mai ke ofi ki a teia hange esi fo ou. Pea e whai tuuni lewa I hono loto. Koe me aini o kulelei, koe me aini o totonu, koe me aini o tau, koe me aini o hau mo whiunga ke u whai, pea te u whai ia. Koe hopo koe ai ki fo I unga ki tu a mi hono nge esi motu a ki hono nge esi fo ou. O kou pehe o kuia, koe halakaka ia o I tui pikitai. He oku teke utu ai hono ki I sino mulo mula pea molu. Ki he ngahi haa o e manu puna mo e manu totolo. Ka koe whalala oku ne tuku ki he nge esi fo ou, koe malu anga whiunga eni ki au Hawaii mo hoko atu a eku mo ui o kune tuyaki atu ke whai ai mea au totonu mo tāu ke whai. Taimilahi, o ku whengawe ake whanga ki I unga. Tala noa ia e kau sae nisi. Makatu unga,
I he whawha pe ho nau whanga ki I wae, o nau lava I o tala, o lelei ai ki inge esi ai tama ko e ke uhiki ki ai. Pea kuhange pe ia ha whehiki taki, a e nau tuulaine ai whanga ki I unga, e ni ma pe ono, mei he lahi ki he si. Ko ne mahiki pe ai lahi ki ono nge esi fo ou, ko halakaka tahataha hake whangi unga, o hiki hake ki he nge esi fo ou ko ata imu ai, whai mei he lahi ki he si I he wawe taha, ka nau hao o mo ui. Whaataku he ni ihi, koe whano unga, ai laine taha ai unga, o teu ke whetongi nge esi. Koe nge esi oi unga, koe sino haa maia oi tuuni tonu kua ne whai, kai lawa I ke mo ui. Ka pau I kai whai tuuni ai ki unga ke hiki, e whihia hono ki I sino, o I kai lawa o toi totolo, ke mau mea tokoni, pe e mōre aia ene mo ui. Ka pau I kai whai tuuni ai ki unga ke hiki, pe a katuaia ene whai tuuni ke hiki, e iku keina e he manu ai ki I unga, ko I uhi o ku tekelei pe ene mo ui I tua, he ku I kai lahi whiunga a hono ki I whale ke maluai. Kua polo utu pe ia ke he potu ngawe ako ai siasi, ke whakaloto fo ou I he tapa hono kotoa. Malo e ke I puke tau mu ako ai siasi pe au kei tonu pe ia. Pea toi tonu ange ia I he kuonga whainga taa koeni, oi whaito o kona tapu, mau ke a takai mo e whililiwaki ai ea. Kei tonu pe ka venga ako ia ai siasi, tonu pasika, ke a takai kua holo whakamolale, pea au ngātu e ngahi hai whakamau e whonua. Kei tonu pea e ka venga ako e siasi ki ha whonua kua whakaauha e he maaki NCDE, a ono kakai, ko uhi ko e maa e mea tokoni ta e mo ui lelei. Kei tonu pea ka venga ako ia ki ha whonua o ku maka koloa aki a hono kere. Kei tonu pea ki he kuonga ko e ni, ke teu I hatangata mo ha whewhine o I kai hano ni mato o hema. Matau e matau, e toi matau e hema. Ko na panga maalie I he sino, atamai mo lau maalie. Ko uhi, ke hua tu mehe ngahi matapao ngahi ako anga e siasi, ai whanau o kutau olunga ke taanga I kolis kuin salo te o pehe, tu ta ahine, o laka kata. Kuini salo te mohuanga. Koe ka venga ako ai siasi, koe holo ia ai siasi ki he whonua. Pea koe e whinanga ia o e whononga pirikimi o whai mei taimi ki itanit. Kei whie mau ia ke tukuange, ka veinga fisi mua o e teu tangata mo whewhine I he mo ui lo tolu. Ka koeni. Ko kaila pe ki I unga ia, o ku iai pe ene e whihia. O ku holo ai toko lahi o e whanau ako. O ku whaingata ia whakapaanga I ngahi ako anga. O I kai whaka ekonomika e whakalele ako ai ngahi ako loto. Lava pe ia ke tau whetūkua ki kono ngahi uhinga. Ka kuhanga e he kaweinga o e whakaloto fo o furihi, ke tau tomu a whakama opo pe e ki tau tolu ia tau tolu. A ki tau tolu, ai kau me mi pa e siasi. Ke omi, ai ta whanau ke ngahi ako anga e siasi. Ke ako ke tu tau lua ai poto I he mala e whakateknikale, whakatau hoa tia ki he nima mea a. Poto I he ta whaaki whakakompiuta, whakatau hoa atu ia ki he ngowe. A ki tau tolu e kau whai ako, ki tau hoko ko e kau tau kei, mo e kau matuitui he mala e ke. Ai whai ako, ai nima poto, toi poto pe I he lotu mo oni. Pea tau to e whekeli ke lo loto ange ki he loto whai tuuni ai ki unga, o whao mai ange ai ki I lula fua o pehe. Ko I whinangalo na ieni ai otua, ke teui ai kutama,
ke lo tolu ene mo ui, ko me ana ieni ok lelei ke fai, ok hoi fua na ia o tua ki he fai tu uni, ka o maa e ku whahoko ai whatongia whawhai ako, ok hau haua, totonu, pia fai totonu ki langi ai ngawe o kua fai, pe koe ako, pe koe whai ako, pe koe pulei o ako. Ka pau koe tali ke ngai whiu i koe iau pe he io. Pau o tonu, tau, hau a lelei. Pia whai ia. Pe ka pau o kutali i kai. Pia tau loto lahi ke tukuange. Tukuange, angai mea o kune hanga fusi ki mui a e tau unu ki mua. Ka tau halakaka aki ai tui pi ki tai o hange koe ki i unga falala o tua. Piki atu. Piki atu ki hafonga ngawe o fo'ou mo leleiang. Koe whakalota fo'ou i he ako, koe tukuange ai lau maari e maoni oni, ke ne whakafo'ou e tau ngahi mo ui. Peok tau whaiako, peok tau tau i whanau, peok tau koristutuku, peok tau ofisa ako, whaifekau, peok tau palestini ako, peok tau hoko koe eiki minista o ako. Ha pe halakanga, i tonga pe i muli. Tuha pe ia, mo ki tau tolu ka ue Siriana i he te au tau o i konferenisi, koe whakailonga io e mama whakatamai mo e whakafolofola, ke tau whakaloto fo'ou ai ako, i he siasi ue Siriana tau atahai na o tonga. Talamai e moritoni, koe mo unga pe o tonga ko honoloto. Koe whakalea whakaonoponi o e whakakaukau ko iau pehe, koe loto o pe ke lelei. Koe te hina pe ia, o e whakaloto fo'ou. O ku kei lafa pe loto ia, koe kai nofo ki ia sisu. Pe a fiu kakapa e to utangata, ke au ki he ngahi langi ko teuteu he otua ma ae fonua. Kai oua ko tau whakawhei ai lau maari e maoni oni ke ne whakaivia e tau ngāwe. Tuku lolo, pelula, tuku a ofa ke pule, koe ne hanga ia o tanumaki e ngahi mo unga o tonga, ke halakaka ia ai unga, o mamata i he matala ha molofia o i tumutumu i mo unga, mo manawa i he hau whano o hono ea. Koe whakaloto fo'ou i he ako, koe palo mesi o kutali mai ka tek nau tolu ko toa pe o kupehea e nau lea. E lau maari e mea mai, a whei tau lalo ki au. Tali a e mau ngahi whei ngani, hau o sila i ki mau tolu ma au. Tāpui ho mau ngahi atamai, o ngauhi hau whare ai. E lau maari e top tapu, whakamooni ki ho ngahi foha, ke fuu o ngoi ho hau e ho mau ngahi atamai ko toa, ka mau toki ilo pau, ko ke whakahoko ki mau tolu. Whamalo lahi atu, i e whainga maari e lewa he kau tatau atu. Koe pule ako o e korisi ko Gonzalo te, koe whaipikau, se la tai la kepa. Amna poki ki e hiwa, vai punua Australia. Vai hiwa ko Fele TV, iai poki ae lawei, ae kai ngaloto e sias wesiliana tawatai nao tonga. Koe whaipikau ma ae whanau tau tupu, te vitamone, o maa poki a whaipikau toke talo siale waske mone. Hakai langi taua ia katoa ki pulela a o maa foki ai kai ngalotu pou wok whakahoko i he konferenisi hono te au sias wesiliana tau atai nao tonga lawe ipo kau whakatā mai whaipikau le sia te uwhanua whaipikau kawa mone whisi i hoi pea pehe ke pule hiwa Apsai makasini aia ko mawoia. Iai fōki pa moini me kai ngaloto e siasi whakaongo. Koe sea loto i maia.
hiwa e vai whanua a Australia. Pulea ko e korisinga we kohana. Afi o tua mafi. O tapu ki tui o tonga. Tu po wono ka mai. Whare o ha mohe off. O tapu ko e ho eik tau i whanua. Eik Palestini ka mai skeritari. Tapu ki kau taki lotu. Sia sue siriana tawa taina o tonga. O tapu ki sia e kātoa ngā, ke pare whao. O tapu ki pare mia ka koe minista ako. Uria koris kuin salo te, ka mai kau ofisa. Ngā aue o nau tokoni ki he whatongia o e polo tuako e poni. Toko te whakatapu atu, ki he kau whaife kau ko toa pē. Kau mā, kau hiwa eiki koen. Mō mea mai ke whakalangi-langi. Ai kātoa ngā e tau te au e tau konferenisi. E mō mea mai, tau kau he fia mo e whakawhetai ki he eiki. I whenga maari e koni tuk mai mua ke whakakato ai. Ai maurea, neongo e mea maa pare whau tau no pe. Moni. Moni au pita. Ego e mahu inga goe ka te mau tolu ai ako ai siasu e siriana taua taina o tonga. Tupeke mau ki tokanga ki ai. Motuan foki. Mai pare whau alu ki ewa, ki he tesiari a SIAC, University a SIAC, o kuiai, ki he wa whekomi, ki nā tula mo e ngowe. Ko e tō wainu e ku alu ki ai. Alu ki ai he tau e whitu, pau whoki mai ki he koriskotu pou, to e hoko at pe ai. Te tūtun mai e whekau, ke alu, e me e whema. Tau ene tolonga fulu mahiwa, tau me tahiwa walu ni ma, e ku kei talango fua pe ke potunga o e ako ai siasi, ke tokoni, ke ene polo kalama ako. Ako e tauni, le rea te tau ko o si ke tauni, ia e ngahi mea ke whai. Peko fia e kulawe i he pōni, koe whakafonga pe ia ki e wahi whanua e ua. Whakawha pito e wahi whanua, mō tolu mea mai me funga whanua, alo e taimi mo e whakalata, whakawha mo whanua. Nai koe ke mau lere mai tala mai he whawhikaupure. Ko tau oen ke kātoa ngā e lotu, pao kou whambe ke sio ki he mea whakalau maari e pe. E ke whamau ke sio ka hata aloha i. Pa ke whamau ke sio ka hato e tā lunga. Pao ni hanga tā ofi mo i mea koe ni. Ke tau mea koe tau tolu me e ua, tuku pe iei e ua. E tau sio whaka e ua. Tuku pe iai. Ka venga koe ni whotu koe e siasi he eki Palestini. Whakaloto who'ou ai siasi we siriana tau ataina o tonga. Ia ngai mea who'ou i o maari e ke tau hanga atu ki ai. O fia he kau whakataha mo eki Palemia. Ofisa hako beia ai ako ai siasi tapu mo ia. Whai mau komite aho si tu peo. O tau kapo pe mai siasi. Io. Malo e ngau lelei. O koe e palovea whakapapalangi o pehe. The grass is always greener on the other side of the fence. Neongo pe kulata he ki lelei koe ni. Kei toto atu pe ta whaki o koe. Te mea kia e pura ako, o koriskun salote.
Pe koe ako e siasu e sirana taua taina o tonga. E ilo pe ia e he tahana e ako i siasi. Fa more more pe ka wako ke he. Sai pe ako e koia. Rea pe au he ako e siasu e sirana taua taina o tonga. Ka taki pe. Te urea pe au pe kulanga hake pe utoho ki lalo. Ka koe hanga ine ku wakai he tau e tolunga fulu mahiva. Whai ako pe he korisko tupou, alohake ki ai koe tiutalahi, alohake ki ai koe pure ako, hau ki ofisi ako, o wilo ai ngahi mea i au mahu inga o pito ia. Pea kou whiawhia au i he kaweiga o e tauni. Whakalota who'ou. I pare mea. Whanau peo mea hau ke o mai e se ni tokoni. Fia lahi a uia. If you scratch my back, I'll scratch you. And don't bite my hand. He koku ni magu ne whawhanga koe. Don't bite the hand that feed you. Koe siasi o kune whawhanga e whanua. Koe whangalota who'ou. E ngai vesin e pi e nihu pe. It's a new heart. Pe, koe tau pe reformation. Tau whaka who'ou. Koe whekau ia. Tukuange senturi ko alu, tau siwat ke senturi hoko. Ako e siaswe siriana tawa taina o tonga. Ke tu loa peo tai ngata. Fie au he mea mai a tupo to. O kune tui mai lanu ko e. Lanu pulu ko asmama mi loto ko e. Talu pene tui e tapa lanu pulu hene kei si iwa au hake. Ko e whaka fo'ou e loto. Ko hameo ka ke tau mui ai. Hameo koe ke tau mui e halangu tāmi wharelai. E rea i loa e kowana, koe whaiwhekau, mālaulao koe ne pekia, toke tā moe noa puloka ne whau e ne sonata pa ne pehe ai, koe tahini au koe ke aonga i ha manini ia. Aonga pehe tofua a moe haku la. Au whai ki tā noa whakatua ke pununga na ku tupu ai. Au whakamore atu. Talo no whanau ki mau tolo whika he tangata i ki tau lo tulu tui katoa. Tulu tui katoa. Mau au peko lahi hake ne tala mai se tesi koe ni. Mau hu katoa ke hako e siasi. Kai toi hua tahe ke au. Neo nei whanki mawhai ia nei sai. Hu katoa ki toloa mo kun salote. Ma mau ko lalahi. Tala mai ia mea kun te mai sivi. Koe ku tutu ni. Siu ke hingoa kou whapipike horisi, ko mou passporti o huki tua mea ko e korisi asiasi. Ma o hake pe, o whenga ke mau e mea ne tala mai, o lambai. Ma lunga nge sivia ko iai, hatoi sivi ki ai i he mau tangata eki. He koe hingoa koe o ne tala e kakai e lotu, ako ngau e sipoti, mea ko toa pe whao he u hingoa koe. Poko ne ilo pe mau osi hea kopan tala mai. Hikai hua taha ia ngā au e whaituke. Hu katoa pe ke siasu e sirana taua taina o tonga whai ako ai. Hu katoa tō taha waki ai. Pa more hata. Hu katoa ke ue sirana o whai ako ai. Koe whakaloto who'ou e tau ako e siasu e sirana. Koe hameo tui ki ai. Koe hameo ke tui ki ai. Moni pe ngahi whaunga ia mo ngahi whakatūtū e ahoni. Alu ke whiunga mo e tūkunga e tau lalaka i he taimini. Ne mea pure ako ko kun salo te. Guai holo. Guai holo. Monia. Koe holo koe ha. Koe lahianga e manini. Koe lahianga e loto si i mo mafasia e loto, he sio ki hako e siasu e siriana taua taina o tonga.
Kau kei lau afe pe ko lisko tu pou ia. U whanga pe whanga tapu. O ke iai pe kau whai whikau e he siasi, ke iako kehe pe whanau ia. Kai kei tui pe ia ke malanga e ako ai siasi. Iai pe me kau whai ako pe he ia. Whai ako pe he siasi, kai teunga kehe pe whanau ia ke iako kehe. U whanga whanga tapu. Atape. Koe ako koe siasi we sirana tawa tai nau tonga. Wai ki tala noa. Talo no hai he tangata ike ne ki elefanite kei si. Ki mai a fo si. Alu hake lahi mo peholo pe ka kai o sio. Ko alo elefanite lahi peheu kei hai a pe ki mai a ke lava ya mama. Ke motu ia. Ko hai uinga. Poke tu uia he ki mai a fo si. O ku pehe ku tala noa ke he ako siasi. Ha ki nau tolu he whanga ki mea i iki. Kai ke nau ata ki he ngahi mea lalai. O ku lere at koe ki he ako anga ngoe koe. Io, tokanga pito ki health. Ka uha e funga whonua te mautari ai ka reo ke maa pere pela e mautana ki anga vai hau ki tahi. Hufanga whatapu koe vai pe lava. Ke kia tange vai ia, na mui whehe taimi tufa e tange. Kai ke toi fōua he prosita. Hau bea hūholo pehe ngahi potunga au ku whanongo e mau mea. Mau mea ki tange. Wha mire tahe nima, whanau ako nima ngā fulu tupu. Ko ne maha pe maha, mau utu vai mu whakatau vai. Kora tinu sila ke mai haki tokoni. Whanau ako koe api ako whewhine mo tangata. Mehe ngahi aku maalunga pureanga, ako e siasi. Whanau whewhine. O mai mo e whanau ako me wanuata. Koe nau ilo mai e mahu inga, o e ako e siasi. Pako whenga holo ke comfortable. E nau health, mo e nau nofo. Hawhianga moi kau whanonga me New Zealand, tau mua sio, tau sio he tūkunga. Si lere e whaiwhikau ki New Zealand uta mai mohenga. Tara mai whaiwhikau kei tātā naki pe ha misin 4. Ki si whanau whewhine. Kau katua ia kou tui au whanonga mau i ke lot o huafi me Australia hen. Ka taki katua ia pa ke whakatoto o mai koe. Ko tangata koe nea ke ako ngoue. Koe whai ako tutuku i loa e korisko tupo. Koe whakawhao e loto, koe rea, wehe rea kau toke tā koe transplant. Ka maha ke mafu to'o ia kumi maha mafu ke. Ko ia, koe to'o ia, transplant. To'o e mafu motu a mai e mafu fo'o. Uhinga ke lo atu ho mo ui, mea mo ui ka kato ho sino. Ai sino na e mei mate. Ko whakaukau e ki hako e siasi. O kui kai aunga ha manini ai. Hakula ape mo e tofua. Whaarea mai e mau tangata e ki ka mau tolo e mea koini. Kau ka pau te mo uo ki he ngahi siasi o tauhi. O wana a whawhanga ko he siasi. Alu koe o whawhanga e siasi. Koe ngā ue ia. Ai tangata whai whekau e siasi we sirena tau a taina. Koe mea o ko ui koe whakaloto fo'ou. Koe tau unu atu ki senturi honoa o koe hano ngahi pōre ia o ona. Malone afe mai e papalangi he tawalo no me aseria i finangalo e tui au hau kakai koe masiva ilo. Whakotua e korisiko tu pou. E mea kone mea kea e pure ako e korisiko insalote. Ke whau hakakai te nau hiki e whanua whakataha moene a whio. Kakai o ku maka sia ho nau ma. Moho nau ni ma.
Tau whawhetai ki heiki. Koe polo tu ako ko niu ke mea mai pe koe moho whakakau ki he tau ako. Ka koe siasi we siriana tau atai na tonga o kou tu uai mo tau kawe o me tau whanau he koriskotu pou koriskun salote. Whafofa pe ngahi ako ke he. Kai ke huanga whakaikai. Koe moi lo tolu e na mea atuai. Moi lo tolu ia. Pe kau mea ulahe alu koe kawe ngā. Lahe alu koe mamao koe paa ngā. Pe tu e kau whaifakau mataki o siasi o kui kai koha loko mea. E paa ngā ke he ako e siasi. Mea mahu ngā whapapau e tui e siasi we siliana tawa tae nau tonga. Kai whou e tau whanonga e tau tonga. Ka pau pe e tui. Ka inga. Ai ke tu taula e tau tui. E ka hoko mai ngahi misteri. Koe koto tāpua ke siasi we siliana. Whamalo lahi atu au ke ting motolu tokoni mai ke tau ngahi ako. Nei mea e pure ako ke mea koe whaito ton. Mea koe whaito ton. He mea kotoa pe. Paang. Koloa. Ore pe a tāu ku whakawawave ku huu mai ku tauhi paangau. Ri mai seke nima ke whakamon. Ospe seke wako whakaukau. Ko whe ota. Ko whe mea te ulaki sio lauai kau toku whakamoni he seke whakaos. Nta hui, ha. O nā ke toi ha mua seke ka te au. Tai o mai o tā ke sio kia. Nau sahi ne seke ka ke algo whakafono o tā koe mea au. Noko ha mea kehe iau. Ia tono no. Koe whakaloto whoo e ako. Ko e tau whaito tonu mo e tau tui. Ki he ka venga e siasu e siriana tawa tae nao tonga. Pea tau mate aki. Ke maheno koe we siriana ki tau tolu. Kau pure aku, kau tokon, kau tiutalahi. Koe mea lerei e vale lei. Kau whaiwhikau, moene kau whaiwhikau, koe mea lerei e whiofo fan. Mea lerei e whiofo fan, moe mnofu merino. Tari, aiangi furipe, o ai whiri o lakang. Whatalangi au ke kau whaiwhikau. Koe kau ngā o e whok tokolahan kau whaiwhikau i e toi tita. Whaiwhikau e hiva, se tuat whakonwhenis e ua. Pako whaamana wangia mea koe. O koe kia fu aunga ho whaiwhikau au ka pauka teke whae ngau e siasi. Koe a ngai e kua o sia ako. Mahu inga ho tau lakanga a tau tolu, ka ku tau whai, mooni, whai, totonu, e ngau e na tau poreke. Whawhetai ki he iki. Pare whau ne hoko atu e tau ako. Tataki e mea kotoa pe. Te malo ia e kau ngau nau kei tuu mai siasi. Koe uhi, koe pure a ngā pia mo siasi. Koe whare o tupou. Ke tau hiki, pia tau malu, ke tū loa tai ngata. Ko tala monu atu mo e fia lahi, e ngai hiva maari e ku tau whanong ki ai. Ngai fofonga, whaafofa, leo lelei. O mea mai mei muri, malo e tokon mai ko tau ki fonuan. Whawhetai ki he iki. Mo mea atu, mo tau loto i siasu e siriana tawa tai nau tonga. O ku kei siasu e siriana pe aikakai o tonga. Tala monu mo e ofalahi atu me he ku kau ngā aue, kau mai whana wako. Me hea pia ko ngou e siasi ko hang. Te peke ako e siasi tua whatu. Koe whaiwhikau ko turuta whisi hoi. Koe purea koe ai ko risingo we ko hango me he whunga me eua. Tāhoi ngahi ako anga a e siasi we siriana tawatai nao tonga. Whakapa apa ki he sea pea mo e kātoanga. Koe whaihiwa me e wahahake. Tu i fua la volo felemi. Taulahi ane hoko ai whiwhineni koe whaihiwa lahi o e mahenga. Tata ki mai pia mo hiwa e kakai whiwhine.
tataki mai pe mo hiva o e siasi whakakolo me tataka motonga pure hiva ko va eno ia ye fai whekau whanua au kawa pea ko e kauhiva kau a me pele hake holonga tataka motonga la paha takai a kai alak whanua fwa moto ala liku pea kai niu tō ua tala fo o katoa vaha hake kona tolu eni. Oh
Kore ke uhu whakate tala whakatapu o e whewhini. Ata ke whakata e whatongi a koe ni. O whakamalola hea pito ki ngai kauhiwa. Kauhiwa Amerika, kauhiwa New Zealand, kauhiwa Australia. Na mui kauhiwa ai wai hake i poni. E tanoa koe ko tanoa ia kai lawa ia kakato he poni. Ka kono mahu inga ia ona ku loloa pe ku wheunga pe ku lahi. Pe hange koe whakatongia mui kawenga o e konferensi koe whakaloto fo'ou. Koe a ko koe whakaloto fo'ou. Pe aku mou mea kotoa pe ki ngahi mea ko whai e ahoni. Kangi pare mea ko whamalola hea pito he mea ko ke mea ki. Koe poto, koe apasia ka Sihova. Me ako toka mua o whaia e beke ako University, koe poto, koe apasia ka Sihova. Pe ko ke mea ia honi, koe natulaia o e tangata ke e mau ai poto, pe ko ne poto, koe apasia e ka Sihova. Uka te kanga koe o tau kawe koe poto, koe mau matai to. Koe tau kawe ia o ahoni koe poto ia, ke mau whaya maria tonga, ke ako, ke mau ai poto, mo ilo mea. Mena toka kia ia ne afio king tu bolu aki, ne afio, ai kehe koe ai papalangi mo tonga, ne mo ne whakaukau, na kehe pe i ilo mea. Ko hai nau ko lere ai ku fai papalangi e mea o lere yang e tonga. Ko ilo mea, ko ki mea si ko ilo mea. Pe ko ke mea heno tala noa ia ko whamamani lahi. Pe whakatau hoa mai ko tau ki whonoani. Pe whakamalo lahi atu. Malo apite tokoni mai ke ia ko ai siesi. Ke loto le rei ke liriu e ngai tūtūni ngā awe e pureanga, ko i ngai kia mao e potu ngā awe ako e sia sikuisilan tawatai na tonga. Liriu e tūtūni ngā awe e kabineti, ko i ko e mau fia mao, wha more atu tangata iki. Ko ulawe e awe ai ngā awe e pureanga awe hano tūtūni ngā awe. Ka kuhi ko mau ngai whea mau me mau ngai tono nou. O kuhi ngai mau whetapa atu ki ho te pire. Mga tunga he masiwa. O kuhoko he loto whale o ako ai sesi. Pea kuke meai. Pea kuke ririwa ngai tūtūni. Kuhi ke rere iai ai sesi pea kou whamalo lahi atu. Inasi koe ko ke fuaki mai pe me putanga tonga ke tonia ke ako siasi lahi angea ia inasi misinare o fuaki siasi ke ne potunga o ako na tau tapa e conference kakano nei ke ririu e patiseti o ako ke whakaloto fo e patiseti o ako ke whatatau e patiseti a ako ke fu misinare ai siasi o unau fuaki, ke ngāwe ai siasi o unau ofai. Pe ko kore whamone ati ngai mea lahi ko tawa ko mau whai. Ko hui ko ngāwe i he pure a ngā, pe ke ofa mai ka te mau tolu. Pe ko ke ofa mai ka te mau tolu, ke a ko i mau kua whai ako toka mua, ke o mai ko mau whainga maari e whakamaro lahi atu. Ia ki ako toka mua e ua fulmaa fitu, ai siasi, mo whana wake toko whangeau, me mini mangeau, e ako toka mua ai siasi, me niwa fōu, wawau, haabai no muka, e ua, pea mo toka tapuni. Ka mole tupe ko hui ko ku halatua tu ho potu ngā aue. Kuia mau whangi ako toko mate, e ti ngai wheitu eni, ko hui ko hangi ko lau koe ai pule ako hango o ku lanu mata rere yange ai musie koe i he tua aha.
Kau fai be o mau fatongia o mau tolu. Mau fia pe sia ke fai ho mau fatongia. Koe fuaki mama mo fuaki ako. Ma mai fonua. Wangi ako teo ai sia o kutoe mai koe ako pe hongo fulu maua. Tahai wawau. Ua i hapai. Tahai eua. Toi ngā kotonga tapu ia. Mau toki i whakasio si holo mau tolu. Ke whalahi mau whangi ako teo whao ke tupuange. Ia ngai e ria pe tangata iki. Au kai ki hako ai pure anga. Mau whakasio pe haki whetu te mau ala hao atu ai. Ke o te mau whakawhekiki atu. Ie tōne ai pure anga ma mo ako au pure anga unau whai e whonuanu. Ko ako kolisia na talung metuai mo ngai ako kolis be ai sesi. Ko ina whakau e sesi ke whakamama e whonua. Pea tokoni ki hono hako tupu ke whakamama e whonua. Ngā taiki, mālo apu te whutoni la. Ko whai ke kau whai ako ai sesi. Nau loto rei ke whai ako ke ngā ako he potu ngā ako ai sesi. Whamalo lahi apuita ki he rea ko whai he pure ako kolisi hango mo e whato lahi. Māri e lahi apito. Na whakau pēr te tau no pēr pōni. Tā koe ko ki lai pepa hine hina e ulahi ang hine hina e ki fo i toti. Tala mai mei mui ko lai pepa lan pulu nau tō luia. Pe tala mai he o hiwa koe ko lai pepa lan mata nau waia. Ka ulahi ang e ria e lanu hine hina na fie mau ke tala noa i. E ku makatuunga e ako. Nai ma loto mamai foi ka tari kita ko tangata iki. Io whakahama e ako ta i totongi ai pure anga me form taha ke form nima. Pana e hoa ke pe kon fenisi an nai. Fia pe sia ai. Fia pe ka latu pe whanawa kai sia o ako e pure anga u ta i totongi. Wanoa ka pau e ta i totongi ako ai sia. Ko hiko kau masiwa e whonuan tangata iki. Koe mea na ke mea ki whalarea koe tokoni ke kau masiwa. Koe kau masiwa enu wako e ngai ako e siesi. Koe kau ngai whapure anga koe na whanau ke tonga high school. Mo waka e pure anga. Ka more atu. Ka koe nau e o e whalota who ko tānoa e pure ako ko skun sālo te. Koe kaka e ki o ngā mo e whenga ke whetongi ki o ngā. Ahono nge si. O ku whanonga e ko skun sālo te ahoni. Tana e kina ke lau ke siwi. E siwi ai ko skun tupou he siwi. A New South Wales i e tauni. I e form fitu. Siwi hu ki e university. Me toroa ki Australia. Ka ilonga taha e lawai. E lawai a huu ki a university pe i Australia. Ko e whanata whaoia e ako. Tau ka hau e kamata a e ki kalasi international a e kosikun salo te ki New South Wales. Whakawhau ni me ngā toni. Tau ka hau e kamata ki international class. A e ako marungo tupou whakawhau ia he api ako i Australia ko All Saints Anglican College. Ke poate ako a Kunsilani. Mo e whakakaukau. E tau pe ono me heni. Ko siwi ngā pe ako ni e siwi hu a university. Ki Kunsilani. Mo e siwi hu ke university. I New South Wales. Malo pute mau whea maari e ki ako. Ka koe whalata whau e ako langa tuu ki ai ngai ako ngai sesi. Mo e whakau me lawa homo mai ai polokala maako i a fitu a New South Wales ke kamata he ako teu. Ko i ke lawa whanonga ai ke international class a ngo ako la lahi e ua koen. Ko tui pe e whainga maari. Ka koe whangamalo e ahonia.
Tanoa be pure ako ko kunsalo te teu e nau kātonga au nau senturi ke whaloto fo'ou. Teu ke langa e nau Science Innovation Center koe whalalaka o ako maa e whanau ko whiwhinei he le Sunshine nisi. Nei pe tau e nai mau ai siwi koe ai physics e forms fitu ke ko kunsalo te. Tak malawa pe whanau whiwhinei ia ke whai mea lawa he le Sunshine nisi. O teu a konferensi ia ke kātonga i senturi ua o e konferensi i he wanoa wano. Whataha mo senturi ua o e ako i he wanoa wano. O toki langa i bek whakaukau o senturi ua mo e ako i he wanoa wano. He koe ako whakauwe si tēnei om he o misnare ki tongan. Ai koe o māmangia e whonuan pe la fa ekonomika e fonuan pe aku tu taya e mama pe liliu ai ngeis o unga ya ma wai fa to fo o ku hala fononga e tangata o tui lagu alge Amerika betala mai he to da o ku fola yo fo mafu ya to mai betala mai o ke mo ilo ka ko tangata wa o be o fola yo no fo mafu ko ita tangata i tongani o fola no foi mafu ko tangata wa upe o fola no foi mafu tamai tangata wa ko no pura ko ihango ko e wesi dana o fola no foi mafu ko i mahu inga pito ni ako ke te u tangata iPhone 1 kai ha wesi dana e tau fea awa be me fa to kon la se bum pala mo fa ekonomika pe alanga be ngai pirisone ke lah yang Betul lah mengai file mari ke lah yang ni. Oh ya ko fa malo atu tang dai ke mau fa mari pon. Be ke ngopure ako malo aputo le mari. Fiu nga pon ya. Ko tu e ko fa ngalo tu wa ko. La ke fa mau po te ngai lai pe pa ina mo foi toti uri. O tala no e pon ni. Kau hiwa malo aputo hiwa de. Na be te tau sivi fi pe aon. Owe tau sihi vai be boni e mo takita mai ka wifi pe mo teu mai aoni ke fa fonga o mo vai vai fonua me Amerika me New Zealand da me vai fonua kankalumbe me Australia pe ke vai fonua tonga tapu me vai ake fa mal do teu la e boni na to falea pe me komite akoia ko le kau fai fikau o mai nau whanau ke ako ai sesi. O whamai a kau fai fikau maa e awe whanau ki ngai ako kehe. O me tau whanau, koe whaka e tau tui. O kia e mea ko tau tui ke mo whala kei. E wholahi o tau fui mafu ke fua e kawe ngai ako ke mama o tau whanuani. Koe ko whala ka te moto ke tau mau haa. Ngā loro whiunga, teu atoi ki he Fatongia o a bongbongi ko fatongia mama fai ko malanga no senturi ko konferensi e tol for ai na fioking tu po wono ya ka tonga ya ko a tona ki ko fa fe ki motor ki ai ho ka ka to tol time taha wata ke time tolu e fia ke time fa e fia ho a tol mai mo ai fa le tu po me ko tu po e moe hako teu anu ko alofa. E koe whare alo ia o e neafio, o nā maa i mo ako, i ako ai siesi. Pea pako whinangalo ne ai neafio ke maa i mo ako e whanau, whare alo e ngai ako ai siesi, pea ua noe kau whai whikau, ta e maa awe ho mou whanau me ako ai siesi. Koe ko whatawang ke tau mao ha whakaosinga ha kātoanga whawhiwhia o e lotu. Ke hoi fo lau maria maa nuni o whai ho tau whafo ou. Whanonga e ako, e whamalo atu he mea ko toa pē. Tatau atu e, o whatu.
Koe fofolahimi fa os aki ai polo tuako. Ie konfelenis senturi o tako eni. Kono ono ngeau, ono ngofu maua o himi mo mea ke tawiwa. Ho mai ai afiona pia mo uyai. Ke fonu ofa hokuloto ko ho o whekau ke whai. Fiona, ko au pe teuri oa, ke whai ho whinanga lope ho o u whekau katoa. Vespasi, ho mai ai afiona e ikai te upekia, mo ui ai pe i a koe mo o fu fiefia. Keresia i ko sisu si o falaya tua ko tamai feo e lau mare mano ni ke ia te tau tol ko tope o fai pe o taingata pe taingata. Amen. Kakatoia ai Polokalama polo tuako ai konferensi hono te au sia siwesiriana tawatai na tonga whakokoia ye whare lotu whamanato centurio e lotu pe o kia ia whakatawangi na tau whelongwa ki lele i ngalu ea honga apito ke whaia whakamalo ke eiki palemia o tonga ono po hua kawa me liku kai ai hau eiki ka pineti moi pure anga tonga whamalo ko lango maki o e whatongia pe foki ki he ofisi o e Ampastori Paprika o e kakai o siaina mo e pule anga ko hi ko e tokonia ai whakahoko whatongia ki hono whakamafolanga tonu le te o tonga kai foki i e live stream pe si Facebook o tonga broadcasting live streaming ki he ofisi o eiki tala whikaulahi a Australia i tonga ni whakataha pia mo e Polokalama ngāue ki he whakalakalaka i e media ai au iloa i e Polokalama langa hake mai ngai whanua i Pasifiki ko e Pekmes ki he pure anga no sila pe mo e Polokalama tokoni whakafou i he mea ngāue kai foki i e ngai whatongia ai au whakahoko e he televisione tonga me le te o tonga me he kautaha tufaki whakamatala mo e televisione i New Zealand ko e Pacific Corporation Broadcasting Limited ai au iloa ko e PCBL i he taimi tatau peo ki ai whakamalo me lo tonga ia ki he eiki ko wana
ki he hou eiki no pele a ene afio mo e tesi o e hou eiki no pele lava ke inasi whakataha a e kakai o e whanua o tatau pe i tongani pia mo e otu mulina. Ko e sea o e katoa ngā, ko e palestini ako, i ngai ako anga e siasi, ai ako e whaiwhikau toke tā pale whao. Pefo ke eiki pale mia o tonga, ko e pure ako e korisi ko kunsalo te, ko e pure ako malolo, me he ako maalunga ko tupou, mele paklea ta taulanga, kai o maafua ke wakai, whaiwhikau seo si whapore, kai o maa ki nau tolu, me he kai ngalotu o e wahe whanua nuusila, ai au kau whakatai e polkalama koia o e ahoni. Ko e whaiwhikau, lotu kalafi palaki, pe foki ki a suas ana pare whau. O ko fia ke whai ai whakamalo ki a hua hine fie o ta kanahe. Pea mo e tokoni mo e poupou ki he kātoanga mo e ngahi o wau i he konferenisi ono te au sia siwe siriana tau ataina o tonga. Pe foki ai whakamalo mo loto honga ia, mana se siwa, ko e se toa tau e wahi whanua e ua, pea mo e kāinga o e wahi whanua, ko e kautaha ko tutuku ai korisi ko tupou, kai umafo ki he funga whanua. Kauhiwa ko whawhawhanga i mai e vai whanua, mo e whaiwhikau pule o e vai whanua, ko e whaiwhikau Samsoni pulu hala hala. Ia e whakamalo me loto honga ia ki a whaiwhikau kalolo pihaki, pea mo e kauhiwa, a e vai whanua nuusila, i e tokoni mo e poupou whakapou mai i he polokalamani. Fia ke whai ai whakamalo ki ngai kupu whikau aki kotoa pe. O ku honga ai ngahi whenga e aki he taha i kātoanga whakahistoriani ki he tangatai ki Palestini, sia si Wesiliana tawataina o tonga ko e whaiwhikau, the Right Honourable toke tā te vita koloa ia havea, kai o maafo ki a skeitai lahi o e konferenisi mo e kāinga lotu o e Wesiliana i tongani mo mulina. I e whakawhainga maari e lava ai whenga e aki kotoa pe, i e whakahoko whatongia, i e taimi ono kotoa, lolotonga e konferenisi ono te au, ai siasi Wesiliana tawataina o tonga. Pe o kia ia e whakamalo me loto honga ia ki he tonga kotoa pe. O maa ai ngahi polokalama ngā maheni ai whale i he leti o mo e televisione tonga ko uhi ko e whakawhainga maari ka whakahoko hanga tonu ai ngahi o wau o e polokalama ke inasi ai ai tonga kotoa pe. Ko ia o kia ia e whakamalo me loto honga ia he tau kau whakataha whafofonga ia to e kau whakahoko whatongia me he whale lotu whakamanatu centurio i lotu i he kātoanga o e whiawhini. Ko Sharon Elone, ka o maafo kia Onesi Saluni, pe foki kia Maika Kolope, ko Malu Elone, ko Hilda Minoneti, Andi Pasemata Vita Unisila, ko au Rakmata Moala, malo apito ho mo mea mai, ka mo mea.